Asibulise bathandekayo, sibulisa bonke ababukeleyo lenkonzo yepasika, inkonzo ebaluleke kakhulu ukuthi njengamaKristu sithanda bathandekayo ukushare lamazwi ambalwa kule ncwadi kaYohane chapter number 19 uverse 28. Ubasele bathandekayo sibona le ncwadi, ndifuna nje sifunde nje kanje. Verse 28, emva koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezakele ukuze sifezeke isibhalo, wathi Ndinxaniwe. Verse 29, bekumike isitya sizele ivinika, bazalisa ke bona imfuxa yevinika, bayibeka phezu kwehiso, bayisa emlonyeni wakhe. Bathandeka, ndithanda nje lamazwi, sijonge lamazwi akule ncwadi kaYohane, enye yencwadi zevangeli. Xa ufunda ngayo ifune ukohluka kancinci kwenye incwadi zevangeli, ngoba enye incwadi evangeli ubukhulu becala bezithanda umveza uYesu njengonyana kaMaria nanjengonyana kaDavide. Le ncwadi kaYohane ithande ukumveza uYesu njengoThixo. Xa uyifunda le ncwadi uzomthola, noba singayanga kude sijonge le chapter, umfumana apho uYesu esele ephambi koPilato. Xa ephambi koPilato, iBhayibhile ithi ufika endlini kaPilato eziswe ngamaJuda bembetha amasoldati edlala ngaye. iBhayibhile umthatha uPilato, uyaxoxa naye, amfumana uba lo mntu akanatyala, eze naye kubo abaxelele bana andiboni sele besithi asikwazi uba singamkhulula lo mntu ngoba uthe uyinkosi yamaJuda. Uba sele ebuza uPilato yiyo, naye uYesu wayengaphendula impendulo engqalileyo. Kwathiwa ke makathathwe, bamthatha, lithi iBhayibhile bahamba naye baya kwindawo ekuthiwa yiKhakhayi, eyayibizwa ngoba bathandekayo yiGolgotha. Xa silebe lapha endleleni behamba bembetha evuza igazi, iBhayibhile ithi kwakungemnandanga empilweni yakhe, kwakunzima kakhulu. Esopha igazi, evuza igazi, kunzima, bedlalisa ngaye, wayeyinto yokudlala wade wayofika emnqamlezweni. iBhayibhile ithi xa efika entabeni, iBhayibhile ibe sele exhonywa apho, ebethelelwa nalapho kwakuvuza igazi. Ekuphumeni igazi komntu bathandekayo nomphi, uba sele eqhubeleka, noba sifunda le verse esiyifundayo namhlanje, simthola ethetha amazwi athi Ndinxaniwe. Emva kwamazwi athi Eloi Eloi lama sabakthani, ekutsho ukuthi Thixo wam undishiyelani. Uba bathandekayo sifunda iBhayibhile simfumana uThixo wethu enguThixo obizwa asabele. Uba sele bathandekayo sijonga iBhayibhile simfumana uThixo uba sele the wabizwa uya afike kuloo ndawo abizwa kuyo. Esikholwayo uba ngabana nalapha njengoba ebiziwe kweli lizwi lesine uye wafika. Xa esele fikile uThixo uYesu, bekukhona izinto ebengazithetha, mhlambi afike amxelele uba ngabana ndinamanxeba ndibethwa ngaba bantu, efike esithi philisa amanxeba am. Kodwa uYesu uba sele fika uThixo kuye, akafiki athethe ngento ezenzekileyo kuye, akafiki athethe ngabantu abenze izinto kuye, kodwa ufike ajonge yena. Xa ejonga yena abesele esithi uYesu Ndinxaniwe. Xa esithi Ndinxaniwe bathandekayo, uthetha amazwi afihlakeleyo, amazwi anamandla. Uba sele egqibo wathetha la mazwi, iBhayibhile ithi bathatha ivinika eyayisesteni, enye iBhayibhile izothi bathatha iwayini emuncu. Kodwa bathandekayo, ngiyathanda nje uba sisebenzise la mazwi athi bathatha iwayini, bamnikeza wasela ngoba wayenxaniwe. Ngoba bathandeka, kubalekile empilweni yokukholwa uba ngabana umntu nomntu azazi xa enxaniwe.
futhi uba selenxaniwe akwazi ukohlula uba ngabana ngowuphi onxaniweyo phakathi kwabantu aba-around mna nam. uYesu ubayekile abantu abambethayo. uYesu ubayekile wawuyeka umnqamlezo, wabayeka abantu owabanikeza izinkwa, wabayeka abantu abantu abenzele izimangaliso, kodwa wabhekana nempilo yakhe ngoba dinga ixesha loba ikholwa nekholwa lijonga impilo yayo. uba ngabana noma Ndinxaniwe uba selethi unxaniwe wanikezwa ke le wayini lena bathandekanye ikhumbula ila wayini elithi iBhayibhile yakhe yaphela emtshatweni eKhana. uba selufunda chapter 2 wayo le ncwadi, iBhayibhile lithi nanko ke umamakhe esiya kuye esithi aba bantu baphelelwe yiwayini, waphendulwa ke elinikezwa xa esithi unxaniwe ngoba impilo yakhe awasekho amandla aphelile. uba selesijongile ehlele emnqamlezweni, noma igazi liphumile kumo, angisela mandla, ngiphelelwe ngamandla, ayisekho into endingayenza. yebo ndiyayibona leyo ba ndisemnqamlezweni, ngiyayibona eyoba andisifakanga ngokwami, ndiyabona uba ngabana ndingalwa nabantu, kodwa into engandenza uba ndilwe nabantu kukunxanwa kwam ngoba bathandekayo. enye yezinto eyenza uba ngabana njengomzalwane ushiye indawo yakho yokuhlala, ushiye indawo yakho yokulinda, kukunxanwa kwakho. wathi uYesu, ingxaki ikum into yoba ngabana ndinxaniwe, ayikho kwaba bantu, ayikho emanxebeni endinawo, ayikho kuyo yonke enye into. kodwa sele ethi unxaniwe bamnikeza ivinika wasela. uba selesela bathandekayo wathetha amazwi ngoba kwakusele kuzaliseka isibhalo. bathandekayo kubalulekile empilweni yekholwa nekholwa uba ngabana liqonde uba likhona ixesha lokunxanwa, and exesheni lokunxanwa igade into yokulwa nabantu aba-around wena. uba selunxaniwe udinga yena uthetha nomdala wentsuku, umxelela uba Nkosi, njengoba ndilapha nje ndinxaniwe, ayingoba ndinamanxeba, andiphelelwa ngamandla, ngoba kutheni kodwa isimanga sento into yoba ndiziva ndinxaniwe. kube nexesha lokuzivalela wedwa uthi Nkosi ndinxaniwe, bathi abantu bekuthukile ubone ngathi ungalwa nawe, uthi noma ingxaki ayikothukwa ngabantu, kodwa ingxaki kusekunxanweni kwakho. ngoba ingxaki ayizozinto ohlangene nazo, kodwa ingxaki into yoba wena unxaniwe. uba selenxaniwe engathi kwakukhona uThixo amfunayo senzovala, ngoba abathandekayo wayekhona uYesu emnqamlezweni ekhona noyise, kodwa iproblem kwakhona isiqwe sasingekabikho. uyabona ke uba sele kuthethwa ngolu hlobo elithi ndinxaniwe, kubizwa yena umoya wenyaniso elithi iBhayibhile wathi xa ebashiya abafundi ba wathi ndinishiya nomthetheleli oyokunikhamfatha, ngoba uba sele ndikula manxeba ndidinga yena. andidinga abantu abandiphilisileyo ebendibaphilisile, andidinga abantu abendizile, andidingi yabo, andidingi yonke enye into. umoya wenyaniso njengoba nilibona nje nginxaniwe, ngoba uyalidinga eli xesha lobukuhlale uthi Nkosi, impilo yami inxaniwe, impilo yami idinga wena, impilo yami ifuna wena, impilo yami kunxanelwe. yebo ndisahlabelela, yebo ndiyashumayela, kodwa ndinxaniwe. ubona njani umuntu enxaniwe? umbona ngoba abesilwa, umbona ngoba abephendula, umbona ngoba abethetha nakanjani, kodwa nginxaniwe, nginxaniwe. eyona nto endiyizele emhlabeni into yoba ndizokhulula abantu, kodwa somandla xa kunje andikwazi ukunyamezela lo mnqamlezo, andikwazi uhlala kunje, andikwazi uhlala kwezinye imbezi uba selungekho wena.
kodwa uba sele khona umdala wensuku, uba sele khona umoyingcwele, uba sekhona uJehova wamabandla, iyohlala noba kunje. Yebathandekayo nansi imfihlo eyakugcina empilweni yakho kholwa, injoba uzazi wena uma ngabana Nkosi ndiyenda nxanwa ekuhambeni kwendlela, ngiphelelwe ngamandla, igazi lami liphelile, igazi lami lophile, ngidinga umoya wenyaniso, ngifuna umoyingcwele uba ndigcwaliswe. Ngidinga yena, ngidinga yena. Ikhona into endiyidingayo, andidingi ukuthandwa ngabantu, kodwa khona endimdingayo, umoya wenyaniso. Ndinxanelwe yena. Bapha abantu kwensuku abazothi ngifuna yena, nguye lo endimnxanelweyo. Bamnikeza ifinika, yebo wathatha wasela, ngoba nansi into wayeyidinga, ile nto yayiphelile emtshatweni ekhana, le nto yathi noba umtshato eqhubeka, noba abantu benxibe kahle, noba abantu bemandelwe, kodwa kwakhona ingxaki engekhoyo lapha, iwayini ayisekho. Yebo amanzi akhona, kodwa sidinga iwayini, ayisekho yona, ngoba nxa selikhona iyokusithatha isikhuphe engqondweni, singaphila ebuntwini, kodwa siphila esimeni soba ngabani bengathi asiphilanga, izinto ezisehlelayo singaziboni njengabantu, ngoba sihlangene newayini. Yabona xa uhlangene nayo kukhona izinto ezishintshayo, awuboni njengabantu, awuthethi njengabantu, uthetha ngendlela eyohlukileyo. Kanti seluhlangene newayini awuphili njengabantu, kanti kukhona into ohlangene nayo. Base bathi abantu inoba uyagula, bathi abanye inoba uyanxila, abanye bathi yini uba ngabani ubenje, kanti uhlangene newayini. Kukhona into ohlangene nayo, into esiyinxanelweyo, iyo bathandekayo, into yokusigcina phakathi kwelizwe elikhohlakeleyo, into yokusitshintsha ingqondo yethu, iwayini. Udinga yona. Ndinxaniwe. Funa xa sivalana namhlanje ibe ngulowo nalowo abuyele kuye, athi Jehova, ndiye ndalwa nabantu abaninzi, ndilwile nabantu abalwa nabo, into babendomile, athi ohlabelela ophuzayo kulana amanzi, akomi naphakade. Ingathi ukowuta amazwi athethwa nguYesu xa ethetha nentombi yomSamariya, wathi ophuza kulana amanzi, yasuka le ntombazana yatshona esixakweni, yathi naku umuntu endixelela izinto, ngoba ihlangene nento enamandla, ihlangene newayini. Uyayidinga iwayini, udinga yona, umoya oyingcwele owathi wokufika eJerusalema bathetha ngelwimi eziphi engathi ziyabeka, ilwimi zomlilo. Bamangala abantu, uba lihlobo lini labantu eli, kanti khona into ahlangene nayo, umoya oyingcwele. Ngoba xa uhlangene nalento awuphili njengabantu. Ayibo bapha abantu abazothi ndinxaniwe, abangazuthi badlala inxaniwe, abangazuthi abefundisi banxaniwe, abangazuthi abantu abangithukayo banxaniwe, kodwa ndim lona. Yebo ndinxaniwe, ndiyakhala Nkosi, ndikhala kuwe, ndilambele wena, ndiyakufuna, ndikulambele. Moya oyingcwele, ndinxanelwe wena, adohlabelela njengendluzela lela manzi, kanjalo nomphefumulo wami ufuna wena. Uyadinga lo moya oyingcwele uba nawe ukuzivalele kweli xesha nje, uzivalele uthi Jehova nxanelwe wena. Yebo nceka Jehova,
ubona ngathi izinto azihlangane ebandleni. Ayibo kodwa ingxaki ngaba khona nakuwe ukuthi unxaniwe ngoba abantu abanganxanwanga ababoni njengehlabathi, ababoni njengabantu, baphila ngathi baphila kowabo umhlaba. Ukhona into abahlangene nayo, umoya wenyaniso, umoya oyingcwele esashwa naye. Lona wathi uStefane ebethwa ngamatye wabheka phezulu wathi ndibona amazulu evulekile nendodana yomuntu. Hlezi ngasekunene xa uhlangene nawe uyohlabelela sowusejele, hlabelela umhlabelelo njengoPaul noSilas. Nginxaniwe. Ngifuna lo namhlanje umuntu asivalele athi Jehova nxaniwe. Njengoba kunje empilweni yakho, hayi ngoba wathakathwa, hayi ngoba ungathandwa ngabantu, kodwa nansi ingxaki kuwe, wena unxaniwe wena. Yabona njengoba unje into obunxaniwe, abanye bawile bayishiya ivangeli baqale ngonxano. Ungaphili njengabantu abanxaniweyo. Nangu umdala wensuku, khona umoya oyingcwele ongakududuzayo, khona umoya weqiniso esashiywa naye. Jehova nxaniwe. Singangalona lo wangakhala namhlanje athi yini inkosi ndinxaniwe. Ayibo madoda, sibayeke abantu, sibayeke abantu abahlele eburhulumente, siyeke yonke into. Kodwa nansi ingxaki kuwe nami. Ayibo Jehova ndinxaniwe. Bapha abantu abazokhala bathi ngiziyekile indaba sayo. Ayibo mna ndinxaniwe, ndinxanelwe wena, ndifuna wena, ndidinga wena, ndikulambele, ndikunxanelwe. Baba ndinxaniwe, ndiyakhala, ndinxanelwe wena, ngifuna wena. Olomosaya khaya ndayala babashaya thai. Wo bapha abantu kule mihla abazothi abangifuna wena, samandla ndinxanelwe wena, ndidinga wena, ndikulambele, ndikunxanelwe, ndiyakufuna moya oyingcwele. Yebo abantu bandibethile, kodwa Baba ndinxanelwe wena, ngifuna wena, ngilambele wena, ngifuna wena. Noba ndingenamandla, noba ndivuza igazi, noba bethatha iingubo zami, noba ndingenanto nxiba, kodwa bawo ndinxanelwe wena. Nhliziyo yami ikulambele, nhliziyo yami ikulambele. Nkosi kusikele, sele uhambe uyokusivalela uthi Jehova nginxanelwe wena, ngifuna wena somandla, ngilambele wena. Nkosi kubusise nawe ububukele namhlanje. Nkosi kusikelele egameni lika Yesu waseNazaretha. Ndinxaniwe, ndinxaniwe. Amen.